yaşayacağım bir süreç başlıyor nefes alarak. 63 yaşındayım, emekliyim kendim, maliyeciyim. Evin içerisinde dolaşamıyordum bile. Yani buradan kalkıp bir mutfağa gidemiyordum, nefesim yetmiyordu. Nefes alamıyordum, nefes yoktu bende. Bu rahatsızlığım için daha önce tedavi gördüm ama bir sonuç alamadım. Sonucu Ulaş hocamdan aldım. Biz hastayı Akciğer Hastalıkları Komitesi de değerlendirdik ve mevcut koah durumunun kronik bronşitik koah olduğunu, mevcut medikal tedavilerle artık fayda göremediği için ek bir yöntem olan koah balon dilatasyon tedavisini, yani koah balon dezobstrüksiyonu işlemini yapmaya karar verdik. Hastamız işlemden hemen sonra semptomlarında ciddi bir rahatlama olduğunu, günlük aktivitelerini daha rahat bir şekilde yerine getirebilmeye başladığını, daha rahat nefes aldığını ve sekresyonlarını, balgamlarının ciddi oranda azaldığını ifade etti. Ameliyattan çıktıktan sonra yoğun bakımdayken kendime gelmeye başlarken yani nefes almaya başladım. Nefes alıyorum diye bağırmışım. Ya ben orada başladım nefes almaya. Bu iyilik ve rahatlık halini de yaptığımız çeşitli testlerle, solunum fonksiyon testleriyle, yürüme merdiven testleriyle ve çeşitli kan parametrelerinden dokümente etme şansımız oldu. Zaten bu işlem koah balon tedavisi, yani rezektör balon tedavisi, koahın kronik bronşitik tipine yönelik uygulanan bir yöntemdir. Koahın diğer çeşidi olan amfizomatöz tip koah hastalarında yararının sınırlı olduğunu bilmekteyiz. Her şeyden önce nefes alıyorum.